toi ? Sa va, sa va. Kosa ou fé la, ou makiy mèm la ? Bin, mi makiy mèm, mi fini. Eh bin, bon anivèrsèr. Merci, c'est gentil. Alor, zordi sé out anivèrsèr. Entre autres, la pankor fini. Ah, pankor fini ? Ah oui, sé plizièr zour. Sé plizièr zour ? La, sé le komansman. Ou fé konm in kamarad amoin, ou. Bin, mi koné in kamarad. Mi fé in ti koukou par, voilà. É li apèl Thierry Araye. Bin voilà, oui. É Thierry Araye, ki lé le patron de Télé Kréol, hein. Ouais. Li, kan li fé son anivèrsèr, sé sur in moi, li. Bin voilà, bin moin osi, sé sur plizièr zour, on va dir ke la. Ah, moin non, kan sé mon zour, mon zour, apré le landmin, sé pi mon zour, sé in zour. Ah bin, moin sé, ah, bin oui, mé moin sé touzour, bin, lès in pé la plas pou lézot osi. Bin oui, mé j'ai pas fini. Ah bon ? Alors, j'ai encore des choses à faire. Bon, bon, bon. Alors, il paraît que sa kuizine in ti pé, alor, zordi. Ouais, zordi, ma, oui, bin voilà, hein, on va voir ce qu'on peut faire. En tout cas, bon, oui, mi èm bien kuiziné, donk la, pou le kou, sé ou ki propoz é nou fé ansanm. Bon, on va faire un cari poisson. On va faire ensemble. Hein, c'est un karang, comme on va chercher ce matin. Tout à fait. Oui. Hein, et donc, il est déjà découpé et tout, la karang, hein, on dit la karang, on dit pas un karang, on dit une karang. Ou une karang, voilà. Ben, le karang an kréol, li lé in ti pé dir, li, donk i fo in ti pé plis de kuison ke dabitid, konm in poison rouz, li kui trè vit, hein, li kui trè vit, li lé in ti pé pli dir, mé lé zépis, i rès prèsk parèy. On va voir. De tout fason, sé ou ki sa fé. Lé bon ? Tu m'aides. C'est mon jour aujourd'hui. En fait, c'est mon jour. Non, ce sera mon jour, c'est après aussi, mais voilà, tu m'aides. Lé bon, alor. Bon, lé bon, lé bon, lé bon. Ok. Alé, mi lès aou makiy aou, alor. Oui. Alor, makiy aou dan frizidèr. Ben ouais, mé pa tro le shoi, koi. Erèzman, basin la boul in frizidèr avèk miroir. Frizidèr avèk miroir, voilà. Non, mé ou koné, moin, mi lé intélijan. Voilà. Ben, kan ma la ashté in frizidèr, ma di, parske mi vé se modèl-la. Ou vé in modèl konmsa, in frizidèr avèk miroir, konmsa. Non, parske le modèl noir, i pran pa parèy, mé mi vé bien avoir le miroir incrusté avèk. Ben, lé bon, lé bon, lé bon. Voilà, à redéfinir. Dakor, alor. Bon, ou pa ni tousèl osi zordi, la ? Non, je suis venue avec ma tati et ma maman. Voilà. Voilà. Exactement. C'est, voilà, c'est juste pour passer un bon moment ensemble, hein, tout simplement. Bon, aujourd'hui, voilà, on est tranquille. Et donc, c'est super. Et c'est un petit moment pour se retrouver et manger un truc simple. Voilà. In kari poison fré, sé sinp, sa. En toute simplicité. Hein ? En toute simplicité. Ah, ben, voilà. Lé bon, lé bon. Aucune complication. Ok. Ben, voilà. Tout de suite, alor, mi lès aou makiy pou nou sava an kuizine tout de suite. Parfait. Parske i fo bien nou manz, donk, parske lé in ti pé tar, la, hein. Ah, i fo bien nou manz, voilà, y a pas de souci, donc inquiète pas. Va èd amoin, nou va manzé bien konm i fo. Allez, bon, à tout à l'heure, alors. Bon, à tout à l'heure. Alors, Julie, oui, ou la désidé de fèr la kuizine zordi. Aujourd'hui, voilà, avec ma petite équipe. Parske zordi, sé out anivèrsèr. Non, pas forcément. Ah ben non. C'est parce que je l'ai décidé. Ah ouais, parske dabitid, kan sé pa out anivèrsèr, ou kuizine pa, ou ? Si, la ma di pourquoi pas, changer un peu. Ah, d'accord, voilà. De temps en temps, mavé di aou, é mavé promis depuis longtemps ke mi té vé fèr une petite cuisine. D'accord. Et là, aujourd'hui, ben, mi profit ke c'est le moment, parce que, voilà, c'est le bon moment pour le faire. Ah, i fo pa mi di. Non, dis pas. La, di pa. Mais maman, c'est juste, eh, c'est juste que des fois, il faut passer un bon moment ensemble. Et là, ma décidé aujourd'hui que c'est un moment pour moi faire un petit peu la cuisine, pour montrer azot un petit peu. É la, pou fé la kuizine avèk out momon. Et maman. Parske dabitid, i fé toultan avèk out papa. Avèk papa. Hein. É la, kan maman lé la, lé jan va di, ben, lé dé lé pa ansanm, va kroir lé zot lé fashé. Non, ben, papa, zordi, la pa pu vnir, donk, mi néna in gro pansé pou mon papa. Voilà, gro bizou à toi, papa. Nou va retrouv ce soir. Mais quoi qu'il en soit, ben, maman, aujourd'hui, la fé amoin kan mèm ce plaisir, hein, cet honneur d'être avec moi. Voilà. Nou néna madame Dominique lé la, ben, nou koné aou. Oui. Hein, dabitid, nou voi osi dan télé. Oui. Hein ? Ben, nou la vi aou fé la pat koshon osi, asi Laos dèrnièrman. Oui. Nou la vi aou isi tanzantan. Ben, in konsèy fé pou lanivèrsèr de nout fiy à cet âge-là. Ben, la, sa fé in bon kari poison é in roti de por. É in roti de por, alor, hein ? Voilà. À sa façon à elle. Ouais, à ma façon, voilà, à ma façon. Hein, lé bon, alor, à sa façon à elle, avec, ben, ses ingrédients qu'elle va mettre dedans. Voilà, et le coup de main que tout le monde y va apporter, bien entendu. Lé bon, nou néna Bernard osi, hein. Oui, bonjour, Jean-Claude, koman sa va, Bernard ? Koman sa va ? Sa va bien, Bernard ? Big up tout La Réunion. Ben voilà. Ben, on diré zordi nou néna in malbarèz, sof ki manzé, ben, nou sa bien manzé, sirtou, hein. É sirtou, i paré ke li fé bien manzé. Mé moin, ma zamé gouté, sé la promièr foi, hein. Hein, sé la promièr foi, oui, sé la promièr foi, sé sa pou manzé, Julie. Donk, ben, mi lé kontan de gouté, sirtou in repa d'in malbarèz ki fé. Lé bon, la, ok. Alor, é Julie, ou néna osi in ot matant lé la osi avèk nou, hein ? Oui, Tati Marie-Reine, hein ? Ouais, li lé laba o fon, o fon, o fon. Voilà, li fé koukou o fon. Mé li vé pa ni pou linstan. Li ariv apré, li ariv, voilà. Eh, ou koné, la télé, i fo in sèrtin tan pou èt abitié a la télé, ou konpran ? Ah, bien sûr, voilà, voilà. Hein, donk, nous, on ne stresse pas, nous, on ne stresse pas. Voilà, talèr, li va retrouv sé mark. Alors, moi, mi di, aujourd'hui, c'est une journée de relaxation. C'est une journée détente. Pourquoi relaxation ? C'est une journée détente, relaxation. Donc moi, aujourd'hui, je prends plaisir à faire les choses. Ah bon ? Voilà. Parske sé out anivèrsèr zordi. Non, té. Té, bin, la proshèn foi osi, ma pran plézir, ma fé avèk lézot osi, té. Bon, bon, dakor, dakor. Ok. Alor, di anou, kosa néna la, in ? Alor, kosa néna la ? Alor, la, dan pilon la, la fine pil tout zafèr parske la di pèrd pa le tan, in. Oui, voilà. É donk, sur tes conseils, in, sur tes conseils, ou la di amoin k'i fo pa pilé lay, i fo zis l'exploser, c'est le terme qu'on a utilisé. Voilà. Pou in kari poison, in. Exploser l'ail, oui, pour le cari poisson. Poisson, pardon, avec donc le gingembre, le kaloupilé k'ou la mi dedan, le piment. Et le piment, c'est tout. Et c'est tout. C'est tout. Et du coup, bah, on a encore des petits morceaux d'ail pour faire mieux ressortir la saveur pour le cari de poisson. Voilà, hein. Et puis après, de l'autre côté, là, hein, on a une belle assiette, là, hein. Magnifique assiette. Hein, Bernard, on dirait un padel pour aller cérémonie, salon. Ah, ben, ok. Tu as joliment dressé un plateau. Il ressemble à un padel, hein. Enfin, un padel, il ressemble à un petit plateau, machin. Regarde comment il est joli, hein. Ah, aussi, quand on fait la cuisine comme ça, on met tout dans les assiettes. Oui. Sa va demoun lontan i fé sa, hein ? Lé ti zasièt zoignon, lé ti zasièt lay, tomat. Sé pou sa La Rényon i apèl Viv Ansanm, parske néna plizièr koulèr. Hein, nou voilà la. Donk la, Bernard la fé sa, donn in ti koudmin, la, pou prépar se ti plato la, dan lekèl néna lé tomat, néna lé zoignon, à droite ou à gauche, en fonction de ton goût, le kotomili, lé zoignon vèr. Zoignon vèr, é de lot koté, sé pa kotomili sa, si, sé kotomili. Kotomili, kotomili, hein, parske dan le poison, i fo mèt kotomili. Voilà. É ant nou, atann, atann, in moman, hein, Dominique, bishik, sé poison sa ? Bishik ? Hein, ben oui. Sé in poison. Sé alvin, non ? Ben, alvin, Alvin, mi koné, sé in kamarad amoin, mé alvin, sé in poison. Oui, sé in ti poison. Sé in poison, donk i mèt kotomili dedan. Oui. Ben alor ? Ben, shakinn i fé sa fason. Kotomili i relèv le pla. Lé bon. Kotomili, sé i donn le parfin, le gou. É shakinn i fé konm zot i vé. Voilà. É kotomili dan bishik, ben si, i mèt parske sé in poison. Ben voilà, voilà. Eh ben voilà. Julie, é ou sa agrémant out poison osi avèk dé gro piman konmsa par dési ? Ah, ben pourquoi pas ? Hein ? Ma vi sa, hein ? Oui, oui, oui. Ma vi sa, hein ? É pi, in pé osi, mi koné bien mèt in pé de sitron, tu sais, des petits morceaux fins de citron, D'accord. Dans, voilà. Regarde la grosseur sitron la. Non, mé kan mèm, Malbar i fé fout zoignon, sitron, kan mèm. Zoignon, sitron. Hein ? Mé sitron la, lé gro, hein, lé kosto, hein. Sitron lé bien kosto, hein. Ouais, sa sé in agrikiltèr la, lé vni, la di anou konmsa ke sé le pli gro sitron ki égzis a La Rényon, hein. On dirait un pamplemousse, hein. Non, non, mé nou la gouté, sé du sitron. Sé du sitron, vréman, hein. Voilà, hein, voilà. É pi, ouais, oui, nou néna du vré zinzanm fré de la kour, la, va agrémant se kari de poison, la, bèl savèr, hein. Ah oui. Voilà. É Julie, kosa néna dan marmit la, hein ? Du porc. Du porc. Voilà. Hein ? Voilà, zis pou ke si lavé inn ant nou kat la, té manz pa poison. C'est le cas, voilà, ben, il y a du porc. Voilà, hein, mais généralement, tout le monde mange du poisson, en règle générale. Voilà, hein, donc, voilà. É Bernard, dis-moi, à quoi il est écrit 62 sur le porc, là, qui est là ? Ah, ben, ça, c'est le tatouage de porc, ça. Sé kan i tié le koshon, le tatouaz. Ah bon, d'accord. Donc, c'est, ouais. Feu vert, feu bleu. Ben oui, voilà. Donc, il est poinçonné. Il est poinçonné. Donc, ça veut dire que c'est un cochon, il est pas trafiqué, ça, hein ? Non, non, c'est un cochon dans les normes, ça. Il est dans les normes, hein ? Ouais, normes européennes. Nou plézant. Bon, mé mi lès aou kuiziné, hein ? Ok. Hein ? É ben, nou va donn aou in koudmin. Voilà, donn in koudmin, hein ? Hein, in ti koudmin, hein ? Bernard la fine marshé, Bernard, li sa pran son somin, li sava asiz avèk Tati lot koté laba. Avèk momon, voilà. Bon, bon, mélanz, bon. Ah, ou mélanz, hein, ou mélanz, ou prépar le kot la lonzé, alor, hein. Voilà, hein, li va mélanz in ti pé pou ou, parske i fo pa tro k'ou sali out min, parske regard. Ah, sa pa in problèm, sa. Bien sûr. Pa de problèm. Mé bon, alor. Pa de problèm. Ok. Bon, bon, ben alon, alor. Mé bon, alé. Koman sa va, Tati Marie-Reine ? Ou lé bien ? Bonjour, oui, ça va bien. Bonjour, ça va, ça va, ça va. Alor, ou yèm pa la kaméra, oh ? Si, j'adore la caméra. Ah bon, dakor, la, mé kan ou lé dèrièr, sé ou ki film. Oui, mi préfèr plis filmé ke pas devan. Donk, zénéralman, kan néna in ti trik konmsa shé zot é tousa, sé ou ki pran laparèy foto pou fé lé foto. Toujours. Ah, toujours. Hein, ou vé pa èt dan la foto, ou vé èt a larièr de la foto. Non, mé mi na plis se santiman ke mi film, é i aranz tout le monde, koi. Ah bon, i aranz tout le monde. Parske sé vré k'a shak foi kan néna in manifestasion, i shèrsh touzour kèlkin pou fotografié tout le monde. Voilà. Hein, é la touzour été dopi mi jenn. Dopi mi pti, si ou vé. Sé touzour ou ki fé lé foto ? La touzour été moin. Ah, dakor. Mé konm nou lé in gran famiy, é vréman, zot lé nonbré, zot, hein ? Ah oui. Konbien zot i lé dan la famiy ? Alor, nou lé nonbré, sétadir, nou néna uit sèr é dé frèr. Ah, zot lé a 10 dan la famiy, alor. 10. Ah la, malérèzman, i égzis pi lé famiy nonbrèz konmsa mintnan, hein. Eh oui. Lé pèrdi, sa, hein. Lé zan i préfèr fèr in, dé, troi. Dé, voilà. Ou koné ke la moiyèn fransèz, sé 1,35. Ah, donk i koup in demi, alor. Oh non, mé in 35, sé in avèk in tièr. Oui, sé sa. Oui, oui, non, mé sé in moyèn matématik, on va dir, hein. Dakor. Ouais, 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 hein, exactement, hein. É zordi, ou lété kontan de viv dan in famiy nonbrèz konmsa ? Ah oui, sété magnifik. É sirtou, lavé lantant. Mintnan, mi koné pa si lé toujour parèy dan lé famiy, mé lontan, nou té, si ou vé, nou té maléré, mé tout le moun la grandi ansanm. Hein, hein. É lé paran, bin, té travay, té èd tout le moun. É lé zanfan té travay osi ? É, ah oui, sirtou, navé poin de vakans. Hein. Nou té toultan o boulo. Ah bon ? Dopi le pti. Mé sé de lésklavagism anfantine, non ? Mé pa, non. Sété lédikasion ke nout paran la édik anou. Ouais, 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 ouais. É du kou, nou té donn in koudmin. Pou nou, nou té fé pa sa konmsa, du travay, hein. Mé nou té donn in koudmin a nout paran pou avansé dan la vi. Ah ouais, ouais. Ouais, ouais, ouais. Donk, sé sa. Ah bin, lé bon, alor. Bon, bin, mi retourn oir in ti kou banna an kuizine, hein, pou le ti kari poison, hein, in karang, hein. Ah bin, i doi èt bon. Ah, ouais, ouais, ouais. É kan zot té jenn, zot té manz in ti pé poison osi ? Ah, toujour poison. Toujour ? Papa té amenn toujour poison. Ah bon, hein ? A di La Rényon lé pa tourné vèr la mèr, mé kréol té manz poison dopi lontan, li. Ah, la toujour manzé, hein. Toujour manzé. Poison, i fé parti du pla de Rényoné, hein. Bien sûr, hein. É in bon ti kari poison, sa lé bon, sa, hein ? Exactement. Hein, dakor, alor. Bon, mi sava oir banna parske sé Julie, out nièce, hein ? Oui, sé ma jenn nièce, hein. Lé pa tro jenn, la di, li èm pa kan i di li lé jenn. Ah, bin, ékout. Mé li lé jenn, li lé jenn. Li lé jenn, li lé jenn, i fo profité de sa jeunesse. Eh ben oui, c'est ma jolie et jeune nièce, Julie. Voilà, ok. Mi sava oir azot alor, hein, lé bon ? Lé bon, alé, nou retrouv. Merci beaucoup. D'abord, oui, pour mon rôti de porc, oui, ça commence avec le sel, d'accord ? Du sel, hein. Donc, on prend une petite poignée de sel. Oui. Donc, comme ça. Voilà, hein, on va doser. Faut quand même. Donc, je saupoudre bien le sel sur ma viande. Comme ça. D'accord. D'accord. Sous l'œil attentif à côté de Bernard, qui est dubitatif. Voilà. On met un peu trop de sel. C'est comme ça on dit ça, Bernard, hein ? Hein, qui regarde et qui, voilà. Et ça, c'est du poivre, hein ? Donc, le poivre, pareil. Ouais, ouais. Moi, j'aime bien quand c'est quand même bien poivré. Donc ça, c'est comme un petit rôti ou une friture, presque. Un petit rôti plutôt. Rôti, parce que rôti, rajout un petit peu de l'eau, fé kui ali, hein. Hein, voilà, un petit peu de thym, bien sûr. Parce que dans les fritures, on met pas de thym, mais dans un rôti, on met du thym. Hein, ou la pa pèr ke le bransh de tin i bril, machin. Ben, en règle générale, comment te dire, moi, mi èm bien mèt une branche de thym, après mi anlèv. Après, on enlève, hein. Mais c'est sûr qu'il y en a qui n'aiment pas. Et qui rajoutent le thym un petit peu après, quand la viande l'est déjà. Après, peut-être un petit peu, parce que moi, j'aime bien ça. Bien sûr. Hein, ah, sa, tu mets le thym avant, quand tu Pil, moi, non, mi pil lay. Ouais. Jirof, le sèl, é apré le tin la, mi pil, kan ou koup in ti bout le por la, ou mèt le tin dedan. Ah, omoin konmsa, li bril pa. Voilà. Parske si li lé an sirfas, sé kan ou mèt dan luil, li bril. Li va bril in ti pé. Li va bril in ti pé, apré li lé... Ou sinon, ou pé rajout apré. Voilà. Kan ou la fine fé rouzi, ou rajout apré. Voilà, ou pé osi rajout apré, hein, parske... La, par égzanp, amoin, mé sa, sé in fason, shakinn son téknik. Amoin, mi mètré pa de luil, rien. Kom li lé la, mi poz ali ti fé. Ti fé. Omoin, li la son luil. Li la son luil. É apré sa, Tati, ou koné ke Bernard la, li lé ékonom. Aktièlman, kom luil lé shèr la, hein, li préfèr fé dé zékonomi, li, hein. Ben, li profit. Li profit, li la, ou la vi, hein, li di konmsa. É apré, la viann de por la, li donn, li rann de luil, sa, non ? Ah, toujour. Hein, ou la pa vi ke banna aktièlman lé antrin vann bann barkèt de luil de koshon la ? Ah, oui. Hein ? Hein ? Sindou. Oui, luil sindou, ben, é lé bon osi kuizine avèk luil sindou, hein. É mèm la grès de bèf, an se moman, i fé fureur la. Ah ouais. Oui, ben, i vann sa. Ouais, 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 ouais. É fé in brèd avèk luil sindou la, le gou pa parèy, lé méyèr, hein. Lé méyèr. Mé poukosa tout demoun la, té, la, i vann an plakèt. Ah, ben, moin, kan ou fé in soté de brèd, in ti frikasé de brèd, ou fé sa avèk de luil de sindou, é ben, le ti brèd, li néna in ti gou la viann koshon. Oui. Ah, é kom la, nou fé konprann lé Rényonèz ke isi La Rényon la, fo pi nou batay. Nou néna tout pou gingn de luil. Poukosa nou sa batay pou gingn de luil ? An grann sirfas. Hein, poukosa nou sa fé sa ? Fé nout zafèr trankil. Le sèl problèm néna, sé li ki néna in restoran. Son problèm, sé sa, dé gran restoran, hein. Mé anou, ti kréol, ti fé in ti manzé, pa bezoin de sa, de luil la, ou konpran ? Lé bon, alor, hein ? Oui. Alor, Julie, hein, mi lès aou fé, donk, ékout, oui, là, on termine, justement. Sé sa, sé koi ? Clous de girofle. Donc là, avec les clous de girofle, ben, je vais juste les lâcher sur la viande. D'accord. Il y en a qui aiment bien prendre les clous de girofle et les enterrer dans la viande. Ou vé pa fé konmsa, non ? Je veux pas faire comme ça. Fé konmsa, koman ou fé ? Voilà. É kom Malbar i fé, konmsa. Voilà, la, konmsa lé méyèr ankor, hein, le gou lé méyèr, hein. Estèr, fo mi tourn ma viann. É la, ou sa pran in moun pou tourn out viann parske... Bin, mi pansé tourné moin mèm, ma viann, an fin de kont, in. Ah bon, dakor, dakor, dakor. Ma la bien lav mé min, é ou la anlèv mé doi lé prop, ma di mon gro bag, ma donn momon. Ah, ou la ti, ah, sé ou lé responsab son bag, alor, in ? Parske la dernièr foi, ou koné ke néna moun la manz de ri isi avèk bag dedan, in ? Surprise. Parske Julie la nétoy le ri. Surprise, surprise, in. Bon, sé moin zordi ki a la surprise, in. Oui, bon, dakor, in. Bon. Pa d'luil ditou dedan. Bernard, pa d'luil alor zordi ? In ? Nou fé san luil ? Li donn in égzanp. Apré, si i gram, ou mèt in ti pé, in ? Non, si i gram, ou mèt touzour in ti pé dolo pou la fé. In ti pé dolo, in, pou déglasé, in, voilà, in. Déglasé. Touzour le tin, voilà, in ti pé. Rajout ankor in ti pé de poiv. Roti fason san luil. In roti san luil, alor, in ? San luil, voilà. San luil. Pou doné roti, parske mi koné papa i èm sa. Li èm pa de luil aktièlman, in ? Voilà, donk, la, mi alim le fé. Konm li lé la mèm. Dakor. Relax bien la ti viann, rajout bien sak i a rajouté, dakor. Voilà. Voilà. Épi sé bon, voilà. É la, ou pé mèt ali su le fé touzour, an atandan k'ou prépar tout pou le poison apré. Fo dékordone, non, se roti la, non ? Alor, azot i shoizi le non, alor. Roti san luil. Roti d'in jour. Roti d'in jour, voilà. Non, non, sé roti la kriz. Roti la kriz. Roti la kriz, parske sé la kriz d'luil aktièlman, la. Non, avèk le por, sé pa oblizé de mèt de luil, parske li lé gra. Li na in pé de grès. Ouais, ouais. Zèt in koudèy in instan, zot va oir de luil. Pran in foi sa, touzour. Té, mama, la, i inkièt pa, moin, sa ma. Oui, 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 fo pa i akrosh tro, in. In ? Fo pa i akrosh. Ou noré fé, ou, in roti konmsa ? Bin oui, tanzantan i fo fèr, in. San luil, san rien ? San luil. Mé parske li va otomatikman, li va lash in ti pé de luil. Ouais, ouais. É apré, ou mèt in ti pé dolo régilièrman. É apré, otomatikman, la kuison i donn in bon kuison. Bin ouais, ouais, ouais. Ou na la bone marmit, ou, pou sa ? Oui, la, atann, té vann marmit san luil, kuizine san luil, ésprè la. Oui, oui. Ou mèt marmit, ti pé fé tout, ou pé fé brèd, ou pé fé in kari de légim, in poulé, tout, san luil. San luil. Oui, sé sa. Bin, le poulé blan osi, la, nou na dé kok isi, lé tèlman gra ke ou pa bezoin mèt de luil, in. Voilà. Non, non, voilà. La, li komans blanshi, ali, o dépar. É apré, bès in ti pé. É apré, bès in ti pé le fé, épi voilà, fé bès le fé. Alé, bon. Bon, zordi, sé anivèrsèr Julie. Non, parske, ou oi le poison, le karang la, in, Julie, in, li lé in ti pé gro, donk i fo koup ali in ti pé an morso. Dakor. In, é donk la, ma désid de donn ali in ti kou d'min. Atann, atann, ma lav in ti kou d'min. Non, lé bon, lé bon, lé bon, lété prop sa, in, zis machin. In ti kou konmsa. Konmsa, lé bon, bien, la koup ankor dé. Konm ti pé an dé konmsa, é mi armèt dan le marmit la. Di amoin kan lé bon, in, parske sot kuizine, in, moin, mi donn aou rienk in ti kou d'min, la, in. Sé bon. La, konmsa, ou la vi koman mi fé sa bien, Bernard ? Bien galé. Ah. Non, mé na in koupré. In ? É koup bien nout koupré, in ? Voilà. É sa, sé, i fo pa zoué avèk sa, ou koné poukoi, in ? Dakor. Parske sa, lé danzéré. Ou oi sa, si ou la raté la, la, out min i pas desou la, la, ou lé foutu. Parske in moman d'inatansion, konm la, é ou pèrd in vi, oubien sinon ou pèrd in doi. Non, ou pèrdra pa in vi, ou va pèrd in doi. Oui. Alé. Voilà, sa sé in karang. Oui. É ou koné karang sé koi ? Alor, ou koné dan la mèr, Bernard, ki lé a la kaméra laba, in, néna dé tip de poison. Ou na sak i viv o fon de lo, in, é sak i viv o desi de lo. Kan, pa o desi de lo, in, sétadir a mi-otèr, dan lo, mé pa o fon. Pré de la sirfas. In, pré de la sirfas. I fé dé so, alor. Voilà. I fé pa dé so, mé tout sak i viv in ti pé pli o la, in, zot i apèl sa dé pélajik. Dé pélajik. É sé dé poison ki voyaz. Ouais, dé voyazèr. Dé voyazèr, donk i suiv dé kouran marin, donk i par in ti pé a droit, a gosh, et cetera, pou shèrsh zot nouritir, in. Dakor. La karang i fé parti de sak i apèl dé pélajik. In pé konm le ton, le marlin, léspadon, épi néna ankor dé gran pélajik, konm la balèn lé in pélajik osi, parske li voyaz osi, li, bokou, in. Dakor. É bin, li voyaz. É sé pou sa ke le fèt de voyazé la, li konsom bokou d'énèrzi. Oui. É donk, li na lé misk de son kor ki devien in ti pé pli fèrm. Lé misk, on va dir, pli fèrm. Voilà. É donk, la kalité du poison lé in ti pé moindre ke le poison ki abit anba é ki rès statik konmsa, konm in poison rouz, in kabo de fon. Oui, parske li na pa a fuir par lé prédatèr, et cetera, koi. Voilà, voilà. É sé poison ki abit o fon la, sé poison rouz, sé kabo de fon, tousa la, i apèl sa la fami dé mérou. Oui. In ? É zot la, le gou lé bon, parske zot i rès solman anba, zot i viv in vi trankil, in, la poin problèm, pa de strès, pa rien. Ali la, li lé strésé tou lé zour, li lé konm moin, li. Oui, li lé strésé tou lé zour parske tou lé zour i fo li batay pou li rod son manzé. Oui, mé na dé moiyin de se détann, ma fiy. Alor, mintnan, fo touzour voir le vèr a moitié plin plito k'a moitié vid. Donk, ou lé strésé tou lé matin, alor ? Bin, bien, non, mé tou lé zour fo alé rod manzé. Si mèm pa manzé, bézé, in ? Ah la la, mé tou lé zour fo voyaz. Voyazé, vé dir ke ou sort la, ou sort lot koté, ou sort lot koté, ou sort lot koté, pou éséy de gagn out vi, koi. Ouais. É bin, sé poison-la, é bin, mi rèspèk azot. A in moman doné osi, fo savoir se repozé in pé osi. Bin, kan ma gingn 60 an, ah bin, ah, sé son anivèrsèr zordi, nou na ankor du tan a pasé pou ke 60 an i ariv, in. Oui. Bon, moin osi, in, mé bon, alé, alé. In, alé. Bon, alé, bon, bien la, mi fini ma koupir. Li koup. Fini, koupé, koupé. Le roti, sa va, i avans, alor, san luil. Mé rogard, ou la vi, san luil, koman néna de luil la, mintnan. Ah oui. Inprésionan, in ? Ah, magnifik. Donk, mé poukoi nou sa ashté boutèy de luil dan in grann sirfas, alor ? Oui, sé fini. In ? Mèm poulé, na plin d'luil, in. In. Mèm poulé. Ouais. Pa d'luil, Julie ? Bin, moin, de baz, mi kuizine avèk de luil, in. Ah. Sof ke zordi, nou la voulu shanj in ti pé é sa se vérifi, donk sa va, in. Donk, la kuison lé bone, la koulèr, èl lé bèl. Ouais. É apré, bin, nou va razout in ti pé d'lo, nou va razout in ti pé d'ay asézoné. É fransman, an tan ke savèr, é la, déza, o vu de lodèr ki se dégaz, na vréman in trè bone odèr. Dakor, voilà. Mé bon, omoin konmsa, la, in, le gou de se viann de por lé pa pèrtirbé par de luil ki vien d'ayèr. Avèk son luil dirèk. Voilà, in, ou la vi koman mi koz bien. Sera naturel. Ou la vi koman mi koz bien. Magnifik. Kontinié konmsa. Non, mé mi frékant demoun, moin, ou koné, in. Rogard, oh, oh, rogard kèl moun mi frékant. In, ou la vi ? Ou koz bien. Bin, ouais, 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 ouais. La di konmsa, li frékant le, mé non, non, mi di pa rien. Non, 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 mi di pa rien. Non, non, lé bon. Ouais, parske mi pé tourn sa osi pou moin, in. Bon, la, sa pran ? Ah bien, non, yes. Voilà. É le tin, safrané, le tin, le sèl, voilà. Madam. Mèrsi. É oblizé de luil. Si ou vé dé sitron, mèt koté ou la, oubien mèt la. In, lé gayar i fé la kuizine konmsa, in ? Bin, kan tout lé pré, tout lé bon. Ou yèm pa la fimé ? Tout bann, défoi, tout bann demoun i vien, défoi nou prépar tout, donk bann gro pèrsonaz. In ? Oui, nou mèt in pé gro piman osi apré dedan, in, a la fin, in. Pa bezoin bonpé, in. Bin, voilà. Konbien zot i mèt ? Bon, bin. Èske zot i èm sa dedan ? Sa, sé kimin, non ? Pa tro, pa kimin, pa kimin, in. Alé. Donk, out marmit lé sho, donk, ou sa razout de luil. Pa bonpé d'luil, ou alor, in ? Zordi, ou désid de pa kuiziné san luil, ou, in ? Bin, mi kuizine avèk de luil, mé par kont, an konsistans, mi pans ke la, sé sifizan pou lé zépis, in. Ah, dakor, lé bon. Fo pa abizé non pli dé bone shoz, in. Ouais, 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 ouais. Donk, azordi, i komans avèk in ti pé de sèl dan luil konmsa, alor, in ? In ? Sa, sé pou évité k'i akrosh o fon, sa. In ? Sirman. Bin oui. Donn le gou. Ouais. Donn le gou. Alé, pardon. La, lé zoignon. Le fé, la shalèr, i annuiy aou, in, in ti pé, in ? Non, sé la fimé ki, ouais, i inkomod bonpé, la, sé mé... Ah. Mi préfèr fé laba, moin, mé mi va insisté. Bin, in instan, nou fé laba, alor, si ou vé. Ah, fé laba. In ? Atann, in, nou shanj la marmit, in. Bernard, bin, dizon, nou pé shanj la marmit, la, le roti, nou pé mèt su le fé de boi é dan lot koté, parske sinon, Julie lé annuiyé avèk la fimé, in. Voilà, in. Bon, OK, mi anlèv la marmit pou ou. Fé de boi, sé ou ki fé an zénéral ? Ah, moin, mi fé. Mé sé out anivèrsèr zordi, sé pou sa. Ah, arèt in pé, toi. Ouais, kan sé out anivèrsèr, ou doi gingn in ti pé le gou la fimé. Ou vé fé plèr amoin. In, omoin, konmsa, se soir, kan ou par o restoran pou fèt out anivèrsèr, é bin, out shové i san in pé lodèr la fimé. Ah, mon shové, voilà. Shanj de fé. In, ou la shanj de fé. Mon frèshèr lé andan mon torshon. Ah, la, lé bon. La, mi alé. La, ou lé alé, la, i bril pa ou. Ah, oui. La, pa fimé. Sa mi di papa. Ah, la, lé bon, la. La, lé bon, la. Papa i di konmsa ? Ah, la, lé bon. La, lé bon, alor. Ah. Érèzman, ou néna in bo tati, i donn aou koudmin é tou, in ? Ou la vi sa, in ? É la proshèn foi, sé moin, sé ou ki kuizine, in ? Bin oui, poukoi pa. Voilà. Kèl fami ? Jakara Gobalsini. Dakor. Voilà. Bon, le fé lé pa tro for la, non ? Sa va ? Lé bon ? É mi tien osi a fé in koukou a tout la fami Gobalsini, a tout mé tati, a tout mé tonton, fé azot in gro bizou. Dakor. Voilà. Lé kouzin, lé kouzine. É mon mémé osi. Gro bizou a mémé Sévami. Bien sûr. Voilà. Kosa ou fé la ? Sa papa i fé la, i voulé fé son roti. Ah, pou son roti, mèt dan le roti alor. Ouais. Ah. Sinon, non, pa konmsa, in. Tin dedan tout suit apré avèk lé zoignon. Larg ali konmsa an antié, ou, in ? Oui. In ? É la, ou sa razout lé zépis. Sé de lay semi-ékrazé. Ah oui, comme tu l'as dit. De zinzanm. Fraîchement cueilli ce matin, piman apré, hein. Voilà, sé tout, piman apré. Voilà, hein. É ma la razout in ti fèy konbava osi dedan. Ma la ékraz avèk, koman i fo dir. Ah oui, parske ma vi k'ou la mèt konbava, ou la pétèt pa présizé. Oui, oui. Sé vré ke ou la ékrazé avèk du konbava. Ouais, ouais, sé ékrazé la, hein. In ti pé fèy konbava, hein. In bon kari poison, fo in ti pé fèy konbava osi dedan sa, non ? Ah oui, i donn in bon gou. I donn in bon gou, hein. I relèv in ti pé le gou, hein. Exactement. Fo voir le gou la, koman lé gayar, hein. Voilà, hein. Ben, Bernard, Bernard, vien oir in afèr. I mèt safran la, kosa néna moun la di aou dan in komantèr, hein ? Atann, atann, konbien kilo safran nou itiliz ? Ah, ben oui, bien sûr. La di konmsa, par an, konbien kilo safran nou itiliz ? Non, parske la di, isi, mèt bonpé safran dan tout kuizine. Ah, ben, mé na pa ke nou ki kuizine. Shak pèrsone ki vien isi i mèt safran konm li vé. Ah ouais. Hein ? Bon, sé vré ke, bon, le safran, i kolor bien tout lé pla kréol, hein, ah oui, n'est-ce pas, hein ? Ah oui. É lé pla rényoné, lé pla kréol, ben, lé pla kréol, hein, sé in mélanz, sé dé pla de koulèr. Voilà, de koulèr, avèk tout lé nasion, kan èl se sont installées, donc je rajoute un peu l'ail là, hein, avec toutes les nations, hein, qui se sont mélangées, qui ont apporté leur culture, donc cet apport culinaire. Donc du coup, on a de la couleur, on a des épices, on a aussi, ben, la saveur, hein, tout ça, ça fait partie de notre patrimoine créole. De notre patrimoine culinaire. Et comme l'a dit, on est fiers de ça. Voilà, hein. É la, lé tomat tout de suite apré, hein. Voilà. Bon, lé tomat la désandi in ti pé. Zot la vi le pri de tomat la désann, la, hein ? Oui, la désann. 5 euros, hein, konbien ? Oui, 5. 3 euros ? Ah ouais. 5 euros. Moin, sé, ma pèy 5,50 euros se matin. Hein, mé bon, le ti marshan la koté, donk du kou, dan lé grann sirfas, sé in ti pé moin shèr, hein. Voilà. Oui, ou san le gou piman la, hein ? Ah, i san bien, la. I san bien le gou le piman la, hein ? Ah ouais, ah ouais. Ouais. Ma vi ou néna in vèr dolo a koté la, hein ? Sé poukoi sa ? Tout à l'heure. Mé si la bezoin, an fèt, la, mi pans pa ke, konm li va fèr sa sos, sé pétèt pa nésésèr, mé sé... Ouais, mé défoi, i fo razout touzour in ti pé dolo parske omoin, konmsa, i kol pa tro o fon é i pèrmé a la tomat osi de bien kuir, hein ? Ouais, ouais. Parske tomat la, li kui avèk in ti pé dolo osi, hein. La, apré, ou lès ali, ou kouv ali, apré, ou lès ali la, hein. Voilà, hein. É kaloupilé, ou razout pa tout de suit, non ? Le kaloupilé ? Kaloupilé, si, sé dan linstan. Razout ali tout de suit, omoin li va parfim in ti pé, hein, le kaloupilé, hein, voilà. É ou lès antié, ou dégok pa, hein. Ah non. Ouais, ou défèy pa. Non, non, non. Non, non, parske moin té préfèr ou té défèy in ti pé, moin. Parske konm sé out anivèrsèr, ouais, ouais. Non, parske su le kaloupilé, na bonpé de fèy. Hein, é moin, konmsa, té di konmsa, je t'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie, je t'aime un peu, beaucoup, passionnément, à la folie, konmsa, ziska k'ou ariv a la dèrnièr fèy, koi. À la folie, lé bon. Bon, ben, lé bon, mi arèt la, alor, lé bon, dakor, ok, lé bon. Hein, bon, kaloupilé dedan. Bernard, ah, ou mèt pa kaloupilé dan le kari poison, ou ? Ah, ben, shakinn son teknik. Shakinn son teknik, hein. Shakinn son la. Donk, malbar i mèt. Oui, malbar. Donk, nou di bien a tout lé pèrsone ki nou regard, si zot i mèt pa kaloupilé, pa bezoin kritiké. Ah, moin, par kont, mi di klèrman, mi mèt touzour in pé kaloupilé dan mon poison osi, dan mon krevèt. Normal, ou na in pié kaloupilé, kaz i fé 3 mèt de o. Demoun na diabèt, sa la, lé bon. Ah, ben voilà. Diabèt ? Ouais, ouais. Oui, an plis, mi néna in gran pié, mon pié Noèl, sapin Noèl, kaloupilé mon kaz, ou la mèt ta foto. Hein ? Ben, mon pié kaloupilé, hein. Mé bon, dakor. Bon, alé oir ali in kou tout de suit. Lé bon. Mont ali, mont ali. Zoom ali. Ou razout in ti pé kotomili dan out sos konmsa, pou agrémanté in ti pé. Zoignon vèr osi, pou razout in ti pé, in ti pé, oui. Hein, i fé zamé. Apré, i fé in poison fine zèrb. Je t'aime beaucoup. Un peu. Passionnément. Beaucoup, à la folie et tout ça, tout ça, ça. É donk la, ou sa fé in poison fine zèrb, ou la ? Koman sa ? Ben oui, parske na zèrb dedan. Ah oui, dakor. Donk sé in poison kréol. O fine zèrb. In kari kréol, o fine zèrb. Oui. Voilà, voilà. Le poisson a été lavé, oui, nou la li la. Donc, là, maintenant, on va rajouter les morceaux de poisson. Voilà. Bès in ti pé le fé parske i fo pa ke, oui, bien la, la, na poin rien, donk fo, oui, in ti pé tro. Voilà, donk ou razout ali konmsa. Ou pé larg dedan, parske la, li kraz pa la. D'accord. Ouais, je les lâche délicatement quand même, fais attention. Hop, voilà. Voilà, la, pou k'ou mélanz, ou mélanz tout. Je fais mon petit mélange. Pou linstan, lé dir, hein, donk, du kou, li kraz pa, hein. Voilà. Voilà, hein. Sé apré, i fo fé atansion, hein. Voilà. La koulèr lé zoli, hein, out sos, hein. Bèl sos, hein. É la, sé le poison mèm, sa rann son lo, la, hein. Donk, la di aou konmsa ke Jean-Paul Volnay la di, fé pa lasasin, mèt safran dan kari mouroum, mé i fo zamé osi mèt dolo dan kari poison, non ? Oui, parske li di, fé in pé la sos. É ouais. Mé apré, soi, sinon, si ou abit a Maurice, oui, parske a Maurice, i manz poison an sos, konmsa, avèk dolo dedan. Ah ouais. Ben, pourquoi pas ? Et puis, elle est très bon aussi, hein. Ben oui, pourquoi pas. Hein, hein. Donc là, tous mes petits goûts de... Mé souvan, i fo manz rienk le soir, hein. Ah. An soup, hein. Ah oui, an soup, té, sé bon, sa, bouyon. Non, mé té pa, té bien kari poison yèr soir. Té bon, té bon, té bon, kari poison yèr soir. Ma gouté. Té bon. Voilà, donk la, mintnan, bin, nou kouv, hein, le poisson. Oui. On va le laisser faire sa sauce. Oui. Et après, nou va voir le résultat final. Nou va rajouter ensuite le kotomili et les oignons verts par-dessus. Voilà. Bin voilà. Bin la, mi lès aou kouvèr, hein. É pi, de tanzantan, ou vien dékouv ali in ti pé, pi ou sakouy ali in ti pé. La, ou la fé in ti sos la, alor, hein. Alors, donc, c'est le petit bouillon. De l'eau, de l'ail, du girofle, du thym. C'est, voilà, donc c'est comme à la chinoise, oui. Ou noré mèm pu mèt in ti pé, ou papa i mèt touzour in ti pé, machin, siav dedan, li, hein. Ouais. Mé la, la poin la, nana la poin. Mé la, siav. Ouais, sa va in ti pé pou li, ah oui. Sé bon. Voilà. Voilà, ou la razout in ti pé siav dedan. Oh, le nom de papa, pou papa. Voilà. Ah ouais. Donk la, ou razout tout se ji la dedan. Voilà. É la, ou lès ali kui konmsa. Avèk in ti pé dolo. Avèk in ti pé dolo ? Ouais, i fo in ti pé dolo. Pi apré, lé bon. Ou lès ali kui é ou rogard pi ali ditou. Zis vèy de fé, pa ke le fé lé tro for osi, hein. Voilà, juste pour vérifier. Donc là, on voit bien les clous de girofle, hein, qui sont toujours en l'état. Bien, la, dolo la. Bien là, merci. Et mi rajoute pour vraiment faire un bon petit bouillon. Ah ben, voilà. Comme quoi, le rôti est vraiment super. On fait un piment. Donc là, on fait une sauce de piment. Donc, comme il y a du poisson, ben, nou la propozé de faire un petit piment combava avec du citron. Avec du citron, alors. Voilà. Piment combava. Donc, ben, akoz ou la mèt kalou la konmsa, ou la, parèy, Explique ali, parce qu'il cherche la signification. Parce que pour être plus propre, plus propre, alors. Hein, i paré ke kalou, i mèt touzour su le pilon, oubien le pilon su le kalou. Lé vré sa, alor ? Hein ? Oui. Hein, mé bon, hein, i mèt zamé inn a koté de lot, toultan dési. Ben. Ben, domoun lontan té di sa, hein ? Ben. Voilà. É ladan, néna piman, néna de sèl, néna konbava, néna, É in ti pé kotomili apré, maman ? Kotomili. É sitron osi, ma vi la, rogard la sitron la. Sitron, sitron. Ouais, ouais. In ti pé kotomili, maman ? Voilà, i fé dirèk dan le pilon, nou la fé vit fé. Ah oui, ouais, ouais. Mé de tout fason, pa bezoin bonpé de sa, nou lé a kat la zordi, donk. Ouais, domoun lontan, i tourn pa dan bol, sa la, i fé dirèk dan le pilon. Ah, dan le pilon, sé le méyèr, hein. Dirèkteman dan le pilon. Oui, ou lé présé, par égzanp, alé, ou fé dan le pilon tout, ou mélanz tout, épi pil, voilà. Voilà, ben moi aussi, le soir, maman, c'est comme ça, hein. Mamie fait tout dans mon pilon. Kan nou sèrv anou, sé dan nout ti pilon. É bon, ah bon ? Hein, dakor, alor. Mé la, lé bon, lé fini. Voilà. Voilà. In bon ti sos piman. Sos kaki, pran in ti kuiyèr. Si, kan i pil piman, mèt de sèl. Mèt de sèl osi dedan, hein. Oui. Konmsa mèm, i tourn à droite, à gauche, dans le sens contraire des aiguilles d'une montre et dans le sens inverse du, ben, contraire, inverse, i vé dir la mèm shoz, hein. Donk, kan ou lé dan lémisfèr nor, la, hein, ou tourn a droit, kan ou lé dan lémisfèr sid, ou tourn a gosh. Alors, est-ce que la mi tourn bien, c'est bon ? La, ou tourn bien, la. Ouais, ouais, ou tourn bien. Super. Allez, on met tout dans le... Allez, on rajoute. La, ou rajout le ti truk vèr dési, hein, épi la, oté, lé zoli kari poison. Merci, très cher. Apré, le gro piman osi, hein. Ouais. Ouais, mé le gro piman, i mèt dési, apré, i lès konmsa, sa, non ? Oui. Hein ? Voilà. Voilà. É apré, nou la gro piman osi. Eh ben, tout lé mélanzé, hein. Oui, lé pa grav, lé pa grav, lé pa grav, hein. Allez, le gro piman par dési, tout de suite. Voilà. É voilà, la, ou pé, ou kouv ali, ou tinn de fé, apré, lé bon, ya. Le gro piman, li va kui avèk la vapèr, la, solman. Ah bon, à tes souhaits. Merci. Ouais, à tes 30, non, à ton anniversaire. Oui, à ton anniversaire. Mi vièyi pa, moin. Voilà. Fé in ti kou kayanm, la. Tourn in pé le rin avèk, té. Bon, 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 bon. Ben, ok, alors. Voilà, tu... Ben, voilà. On passe à table dans un instant. C'est bon. Le riz lé kui, sé moin mèt de ri o fé. Ah ben, merci beaucoup, hein, le piman lé fé. Voilà. É ben, le pork, li lé kui osi, hein. Le pork est super, bravo en tout cas. Merci à tout le monde, Bernard, Tati Marie-Reine, maman, toi et à moi. Voilà. En tout cas, ben, nou la pas in bon ti moman. Bon moment d'échange, un bon moment de cuisine. Lé excellent. La pankor gouté, mé déza, o vu de lodèr, momon i pé dir azot ke na lé bon. É mi fé azot in gro bizou. Je vous adore. Ok. Voilà. Lé bon. Allez, à bientôt. Au revoir. Et voilà le rôti de porc aussi, hein. Ben voilà, le rôti de porc est bon aussi, hein. Ah oui, on l'a vu, hein. On l'a vu, on l'a vu, on l'a vu. Ben, en tout cas, la, i va rèsté pou nou gouté, pou voir. Ouais. Moin, an tou ka, ma vi ke kan nou la anlvé, la viann té désharm. Donk sa, sé super, sa vé dir k'néna le fondan ki lé la. Lé bon, alor, hein. Voilà. Ben, lé bon. Ben, nou va manz ali an apéro konmsa, alor. Oui. Hein ? Ah non, bon, ben, in ti pé de ri. Hein ? Ben, la, nou pé manz. Ah, ben voilà, ben la, li trap son koup. Ah, ben, lé bon, sa koup sa, li, hein. Ou la vi ali ? Anvoyé, hein. Ben la, li amiz pa èk sa, li, hein. Alor, alor ? Lé bon, lé bon, alor. Alé.